Goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goarni to di parbadia na tumapalangi doho tanoon. Amen. Di horhon haporusan namin na sa tokin, jalanaing niyan, hasangapan na sumurong, na lumobi, hamuliaon na sa liling-liling na tuhami. Hami akan na martang yang mahita. Ali Tuhan di bata, asi maroham di hami. Aydang tarbayan hami mambahin manang aha, molosoho dongan nami. Di bayani, saleo madihami roha banwa gijang, asa tau hami manibangi dohok mangulahon lomo ni roham. Saydongani mahami, asa mien hami di bagasan ho, dohok di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Sika ni patik dihita tabege masian hata ni debata pesalmen bidu 40 sada mamuka maisian ayat 2 sahatu 4 mertua mahala namanata uhum tunasoro ni arion say paluon ni Jehovah do ibana di ari hinamago ramotan jala pangolan ni Jehovah do ibana mertua do ibana bahenon ni tanoon jaladang tagamon lehonon mu ibana ripe rupaon ni musuna sadeon ni Jehovah ma ibana di podoman parsahiton di pahosing hodo lagena sudena di parsahiton nai atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan ali Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon lahon bartu.
Tato poti madosata tujolo ni debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sito panasana adong paruhum na tigor. Na menguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akana hula hami marhite-hite sian pangalosim di patikmu. Ima marhite sian nasoture. Rodo panguloyemu dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami. Ala ni dosa nami i. Alay na tersol-sol bagi dohami. Nuaing alani i. Asima roham dihami. Alih di bata nami. Perdinggan bahasa jala parasi roha doho. Ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Laos tabege mabaga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Para si roha jala perdinggan basa do Jehovah. Lebat terimas jala para si roha godam. Dang dibahen tu hita hombar tu akka dosata. Jala dang dibaloson tu hita hombar tu akka hajatota. Songon asini rohani ama mida anakna. Asini rohani Jehovah di akka na magkabiari ibana. Hasangapom madi debata na diginjang. Epistel patujolo ni jamita si begeot tadi hari Minggu sadarion imana tersurat di Lukas bidu 14 mamuka maisian ayat 12 sahatu 14 hita jahama pasika pasoring didok mahuhut tunama mio ibana jupang dibahen hopes tamanang haroan unang mapio tusi aka ale-alem manang haha anggim manang hula-hulam manang hombar bagas mope akan gabe asa unang nasida muse mamioho gabe di balos itu ho.
Jadi mertua mahodisi aidang terbalos nasida itu ho alai marbalos do itu ho sogot dihaheheon ni akka partigor olak ni masahatna mertua dona tumangihon hatani debata jalanau peotsa. Amin. Tidak ko mahaporsiaw tay song nahina tidak ko nidongata sa haporsiaw di sandok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pergogo na suatu dosan na tumapalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian si Anton di Parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinasilang na tua noto rudung ditanom na mula mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lauhun dul tu siamun ni depta Jehovah amanai pergogo na suatu dosa di sima ibana pai mamula sogot tu tanoon manghomi halak na mangolu dohot na mate au porsea di ton di Parbadia jala adong sada huria na badia huria atau panha Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di hatai na mandok mulak mangolu do sogot daging ni halak nang mate dohot di hangoluan na sora sudah. Amin. Hujah matiting nama sari hurata Minggu tanggal 27 September 2020 na perjulo guarni minggu ta ima minggu pasapulonopon dung trinitatis topik ni minggu marasini roha tuaka namartihas na paduahon tikting naeng merbagas tik perjulo naeng majalo pasu-pasu pabagasuma bangki Tio Kristi Sibagariang anak niamata Jabide Sibagariang nahinan tubuh ninata Greta Kristina Boru Hutagalu nasian perumahan Bahlias perdagangan Huria HKBP perdagangan Resort Badar Maratur dohot Orwana Poppy Yolanda Boru Simajutak Boru niamatna Robert Simajutak tubuh ninata Maripa Boru Nenggulan nasian Jalan Kabanjahewa nomor 20 sada Huria HKBP Pematang Siantar Resort Pematang Siantar sektor Rogate
Nasida majalo pasu-pasu pabagason ima di hari Sabtu 10 Oktober 2020 di gereja HKBP Perdagangan Resort Badar Maratur. Napatulhon permingguan live streaming merhite YouTube dohot Facebook Huria. Sadario di permingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriat tado permingguan live streaming merhite kanal YouTube El Rapa HKBP Pematang Siantar dohot Facebook HKBP Pematang Siantar. Ta'arahom ma keluargata na suwoy merminggu di gereja asama dohoti perminggu ni. Napapaton pelayanan bajar-bajar dohot naposobulung malam pujian virtual. Laho makalason pasu-pasu ni debata tuhuriana HKBP Pematang Siantar nanaeng merulang tahun pa 110 tahun di tanggal 20 September 2020 Patupaw ni naposobulong dohot bajar-bajar ni Huriat tama malam pujian virtual live streaming marhite kanal YouTube Huria El Rapa HKBP Pematang Siantar dohot Facebook HKBP Pematang Siantar. Ulau ni di Patupa di hari Minggu sedarion pukul 20 WIB di gereja. Sialani i Arab dorohanami asa tapabotohot tuak kadongatta dohot keluarga tabi na disiattaron suak songoni na di pangaratoan asa dohot manoton acarai dohot mendukung ulaun pakubasion ni Huria. Napalimahon majaha surat tersingut ibadah pesta hari ulang tahun HKBP Pematang Siantar pas 110 tuluhon. Mandapoton na pinarsangapan perhalaru ruas HKBP Pematang Siantar dinginan Nabi. Tabi madihamu di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Pinuji made bata ama anak dohot todi Purbadia naung paojak Huriana HKBP Pematang Siantaron 110 tahun nasalpu boho di tanggal 20 September 1907. Gudang dolas ni roha di haroron ni Huriana turuas nang tu kota Pematang Siantaron tutu taparhato do tong sayadong mengadupi hamaolon manang parukilon terlumubi maditik kina perpudion ima naro marabulun pakorhon ni coronavirus COVID-10 sia. Tung masajorbut do dampak ni COVID-10 sia tu perngulun ni ruas sosial budaya nang Huria pe. Secara khusus tu Huriat HKBP Pematang Siantar. Borak situtudo dampakna. Dang merdala be kegiatan rutinitas ni Huria. Isarani pertangyangan seksi dohot akka program. Di ujungnya berdampak matu operasional ni Huriata nasobui be normal merdalan secara finansial. Di tengah-tengah ni kondisi nasongoniman waeng Huriata Patupa hari ulang tahun pas 110 tahun HKBP Pematang Siantar. Ganup tahun dota Patupa permingguan hari ulang tahun ni Huriata. Khusus tu hari ulang tahun 110 tahun Patupa utama perningotani hari Minggu di tanggal 4 Oktober 2020 songonoma pertodingna. Na perjolo Patupa utama pertangyangan keluarga di bagas tabi tongon di perningotan ari hatutubu ni Huriata ima ari Selasa tanggal 20 September 2020. Di Patupa Huriata do acara pertangyangan si pasahaton ni perhaladutta meitu hita. Laos pasaha peliat do hita desi jala titik konotom ma di Huria akka peliat tabi. Na paduahon Patupa utama secara sederhana permingguan hari ulang tahun 110 HKBP Pematang Siantar di kebaktian Minggu tanggal 4 Oktober 2020. Dalata maka mauliatehon nauk 110 tahun Huriata. Pinangido matuhita saluhutna asau kak marohatta mabahit tupak manang hamuliateo tu tuhatta merhite Hurianai. Jala amplop ucapan syukur si pasahato ni perhalarutta metu hita jala tik-tik konotma tupak manang hamuliateota di Huriata. Napatuluhon tung hujoho kami matu hita saluhutna asa tungu kapro hatta laho manupahi ulaw ni Huriata nama sayru dok situtunuain asa dong patupaw ni Huriatai tuaka kebutuhan na maragami. Puro dihon hami ma hamusian hatan itu hatta nama dok marsiru pemahamu mamorsa narudoki ima dalam muna mangaraduti patik ni Kristus tersurat di Galatia 6 ayat 2.
songonima buah-buah pinasatu huriata di bagasan pakrimon rade hita di bagasan apresiaon mangulahon pajuon na tu hita songon pamatang ni Kristus hita saluhutna di pasu-pasu tu hatta mahita dohot hurianai pematang siantar 25 September 2020 tabi mardonga tangiang pendeta HKWP pematang siantar pendeta Otler Luban Turbuan MM napanopon Badan Pengelola Sopo Gudang pinuji madebata parholong rohai nunga dengan merdalan acara pesta peresmian Sopo Gudang ni huriatna na di hari Minggu tanggal 6 September 2020 nasalpu laos diacarai di patupa pelantikan badan pengurus Sopo Gudang personel ni pengurus bui tajaha di kertas stensil tikting minggu songonima tikting di minggu tesedarion tikting nama sana sepolah hujahon hami bui mata jahat di stensil tabi suak songonima tikting perhepengon saya diramoti jala dipergugui debatama hita laho mangulahon saluhut nai debatama mama sumasuk hita martangyang hita debata jahuba amanami namarhabang sa di Banua Gijang amanami situtul na hosob bahami marhite Yesus Kristus si hokop jala si paluahami di saluhut na parangulun nami ali Tuhan toktong do diajari ho hami asa sadok sidok mauliate hami tuho ala takas suboto hami ali Tuhan hodo hagugun nami jala hodo bonani hatuon nami lasimale Tuhan di bagasan sedarion diari na pinarbadia mon dohonon nami matutu mauliate tua dopamu ala asini roham dohot dengan nibasam na kojalohami diganup saluhut na gulmit ningulun nami nasotarlia pertibiot tuhami ale Tuhan nunga di pasato tuhami ima marhite ho sahanguluani laos marhite ho sahanguluan na pinasaha mutuhami ale Tuhan pakyon nami mai marpersaura dohto memuji pasangap guarmu na badiyai marhite na mangedehon aka edde puji-pujiat tua dopamu jala manang itap ni dia pele Tuhan na boyhud deho kami pakke mai jala jalo mai songon pelian na minahujus dia dopamu lau memuji pasangap poko asa salhut na pamujion nami ale Tuhan gabelas ni rohai di hami jala hasangap toktong di guarmu na badiyai Tuhan nami jala debata nami dina madalani are-are ni ngulu nami dope hami nak tutik-tutik di are na mangihut ala takas suboto hami hodo Tuhan nami nasohya di alako asini roham na manoktong di pasahatum mo hami asal tok-tok kami marhapor siyaw tua dopamu ala ni Tuhan dina madalani are-are ni ngulu nami hami saliling diliako hami merdalad di sisik ni hasianganon hola totangamu mahu pasahat nami daging todi nang dohot pakirimon nami Tuhan nami jala debata nami toktong do rohami tua dopamu di bagasan uduk dohot serep ni roha tung masagudak si pangiruan nami tuho ruas ni huriam mulai danak sekolah minggu naposo bulung remaja satu naung lanjut usia toktong do buon nami ale Tuhan tua dopamu mulai tungadong ale Tuhan na marukil yak di podoman hinorhon yakka sahid ala takas lobo to hami hodo Tuhan nami pangobati na sumurung na sodok tudusan ala ni ale Tuhan di bagasan uduk dohot serep ni roha mahami rotu dopamu mabuan akadongan nami namar sahid asa pasu-pasumo ale Tuhan akka ubat na pinangan nasida pasu-pasumo akka sipanganon na pinangan nasida dohot perbisuhammu pangobati na mangobati pamatang nasida alani ale Tuhan nak tiki-tiki ari na mangihut boy rapak marlas ni roha hami rapak marulupulup to dinami lau memuji pasangap guarmu na badiyai Tuhan nami jala debata nami nunga takas hutangi hok kami tikting na masa di tonga-tonga ni huriam mapala di bagasan na samingguang nanaing ulahonon nami do nau hula hok kami meraga milyak ko ali Tuhan di tonga-tonga ni huriam meraga milyak ko di tonga-tonga ni ruasmu imali Tuhan na di pasahat to silas ni roha di ruas ni huriam marhite nanaing mamukka pardongan sarepel na sida tutiki-tiki are na mangihut tutangamu matuhan no pasahat nami sudah sakap ni roha na sida
Jala dinaneng manjalo pasu-pasu pardongan saripun nasida le Tuhan. Homa na pajon jokoni di bagasan asi dohot holong ni roham. Asa yang giat ripe nai baru naneng patu paun nasida nang tutik-titik kere na mangihut. Gape tong merhabiaran tu asi ni roham. Jala ripe na tuk sibuan las ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida, di tonga-tonga ni nahuma liang nasida terlumuwi mai di jolom. Tuhan nami jala debata nami. Tuk takas do hutangi hok kami merhite suara ni tikting na masa di tonga-tonga ni hurian nami. Dinak takas oleh Tuhan di pasahat to basa-basam di tonga-tonga ni huriau jala ojak ma di tahun 2020 di tanggal 20 sia 110 tahun. Meragap Tuhan di pasahat to akasilas ni roha alai olo do Tuhan suluk si patas pikiran ni akaruas ni huriam. Alay ala hodo ho pangasaho kami Tuhan disadok palgulmiton ni ngulu nami. Saluhutna Tuhan manupak tunadenggat do manangah hape di pasahat to di ngulu nami. Ay takas subo to hami dak sakak mami udenggat di ngulu nami alay sakakmu do na patulusomu di tonga-tonga ni ngulu nami. Alani Tuhan dinamar sakap mahuriam. Na naik patupahon pertangyangan di ganuk bagas nabi. Maka mulatehon seluhutna na nasamu di tengah-tengah ni ruam 110 tahun. Artakas mali Tuhan di bagasan pertikian namasan waingon surimago covid 10 sia na satok tong dope di negara namion. Daktar patupahami le Tuhan patupahon ulang tahun songon namasa na ko patupahami di tiki-tiki tahun nak salpo. Alai marhite di sada ni rohanami le Tuhan. Na naik patupahon nami di ganup di bagas nami, ganup berseda-seda. Dang namangurui pamujion nami tuadu pamu bae mele Tuhan gabe silas roha di hami hasanga potoktong di guaramu na bedie Tuhan nami jala debata nami tung masai gudang gope Tuhan sipangidon nami na subuh tapade rohami ganup merseda-seda dia dopamu ale takasubo to hami nunga adongi diho jala pasahatum mu mai to hami hobbar tu asini roham di ari naung di buhul ho di ari halehetanna anggo sakap nami Tuhan di tengah-tengah ngulu nami daudo udengkan sakapmu patulus ma sakapmu hobar tulomoni roham Tuhan nami jala debata nami satu kenai naik tangi honon nami hatam nagabe bohal ni perangulun nami na naik pasahaton ni naposom ukap roha do pikiran nami lau tu mangihon hatami gabe boy ngulu nami di perdalanan nami nang tutik-tiki ari na mangihut aslem ma Tuhan hahi pason habis suhu dinaposom na nang para ratu berita nauli asanggia merhite hatam na hutangi ho kami mertaba-taba bilangan yak kana porseya diho atong mauliate marohanami diho ale takasubo to hami perdusa do hami natamado uhumam hami alai para siroha na sumurung doho naroma hami tuado pamu Tuhan sesa dosa nami asaw nang terabat pasu-pasu na nang lehonom mo Tuhami Hulan mengasahon guarani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jalo jala pasikop ma Tuhan tangiang ilihilik nami amin.
dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha, ima na mga ramoti aka ate-ate, dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus, Jesus tuhatay. Amen. Barita uli dihita di mingguta sa darion, ima na tersurat di 2 Samuel, bidusia mamukas ayat sada sahat rodi ayat walu, tapay huti hukma asahujaha dihita. Dungi ninna si David ma manakasi, adong dope ulaning jolma tading-tadingan ni Raja Saul, asahubahen asiniroha tuibana ala si Jonathan. Jadi adong masada na poso isini bagas ni si Saul na inan, na margoar si Siba, gabi terju ibana tujulu ni si David. Dungi ninna rajai mamadok ibana, atehe hodo si Siba, naposom doau ninna ibana. Dungi didok rajaima, atehe adong dope jolma tading-tadingan ni si Saul, asahubahen tuibana asiniroha sian debata. Jadi ninna si Siba mamadok rajai, adong dope sada anak ni si Jonathan, papang pak na duasa. Dungi ninna rajai mamadok ibana, didia ibana, gabe didok si Siba mamadok rajai, idama dilo de bardo ibana, seorang tusimakir anak ni si Amiel. Dungi disuruh Raja David suruanna mengalap ibana siap bagas ni si Makir, anak ni si Amiel di Lodebar. Jadi dung sahat si Mefiboset, anak ni si Jonathan, tubuh ni si Saul, tujulu ni si David, manukka maibana tutano marsobba, alai ninna si David ma, ale Mefiboset, gabe didok ibana ma, disod doau naposom. Dungi didok si David musetu ibana, unak ko mabiar, ay ikob bahenok kutuho asiniroha, ala ni si Jonathan amangmu, ikon paulahok kutuho sude golat ni si Saul opumi, jala ikototok ko sa panganan do tao. Jadi marsobba maibana, huhut didok, tung ise mapola ahu na posom, ubahen pola dopak konomu biang namate songon awon, ima sahakna tung takkasdo dianjurhon manang disosohon si Paulus tu sudi akka ruas ni huria, tu sudi akka ruas ni huria, asa unang marnaluja torus manorus mabahen nadinggan. Jangan jemu-jemu berbuat yang terbaik. Songon si ihuton Kristus unang marnalo jahita mabahen nadinggan di tonga-tonga ning ulut taon.
jala di pada narobi pe di Podatolu ayat 27 diajak dosudi akka warga kerajaan Allah asa unang menunda-nunda mabayan na ringgan. Jangan menunda untuk berbuat yang terbaik. Asa di pada narobi dohok pada baru takas doi di sosohon berbuat baiklah. Buasa di sosohon mabahen nadenggan ala mabahen nadenggan perbuina dakkola dihita na mabbaini hiba do pakkorhon ni na mabbain nadenggan molo hubahen nadenggan nuaing tuhamu hubahen nadenggan tuhuria hubahen nadenggan tudongakku pakkorhonna dakkola tuau sendiri. Jadi akan nadenggan nahubah ini dinikmati orang lain, saya nikmati, tetapi yang lebih panjang lagi generasi saya akan menikmati apa yang saya perbuat yang baik sekarang. Jadi nadenggan nahubah nuaeng dakkola diawi, dakkola dihamu, alai ngadohoti tu generasi na mangihut tuak kapaparat tamuse ido molo ningotian Roma siap pangaratoan akan aku nihuria saya dong do gudang namar ningot nadenggan nabinahen yamana najulu nabinahen natoras na najulu huingo do upung nahinan ombane huingo do upung nahinan laho pajongjok ko gerejon ditonahod damang tuhami asa molo tabereng berbuat yang terbaik gudang halak kita ruas nihuriatta molo tubuh na pasugit hira pangarat to do na mabbayo na kagareja di puta alanya hay nga di memehon siya mulai puna among nga nadenggan tuwan jala huriyai pe say di memehon do mabban nadenggan ido bena setiap tangiang titing akan akonami na di parserahani na di nganan na meragami dongani Tuhan jidak kya sirang tangyang nihuriyai tuaka yanakon nihuriyai jadi ngok di jadi ujungna perbuena tari jado di pudian nyari asam molo mulai jami tahun lain kita jangan jemu-jemu berbuat yang terbaik. Narong do contoh konkret ima turpuk tasadarion molo si Jonathan anak ni si Saul molo tabigi ceritana sejarahna kijamdo Raja Saul tu si Daud kijam bahkan sahat tunana yang membunuh menghabisi ditahi si Saul do tu si Daud. Coba kita bayangkan dalam permusuhan pertikaian antara Daud dan Saul, HP anak si Saul si Jonathan tidak pernah terpengaruh dengan bapaknya yang
kurang peduli. Dakya terpengaruh si Jonathan tu tingkah laku ni si Saul na kejam, na luar biasa. Coba mata bayakon nuaing Saul dan Daud kurang bagus dan denggan hubungannya. Alai si Jonathan dakya objektif doi bana dang dia pini amongna, dang dia pini, dang dibela amongna. Alai takas do hubungan ni si Jonathan tu si Daud ala dibereng si Daudon dalam posisi kebenaran. Nang pesongoni kejam ni si Saul tu si Daud ala yang go si Jonathan terus do mabahen nadenggan berkomunikasi yang baik karena dia tahu Daud adalah pilihan Allah. Anak ni debata do ibana, nasea do ibana, jalekot tangi honotot doi bapak koddo na kijam. Kita rida di son, jangan membela sekalipun ayah kalau ayah itu kurang tepat. Jadi dan sudah komunikasi na dengan alamar ayah ko tosong ni halak kita dah. Alamar beda bapak ngadusan basah matu parana. Suri dari ada dok olo unang merdumu hutusi. Gabi gura kalak merdumu itanorara. Taida mahamuna kadongan nadenggan nabi nahen ni si Jonathan ternyata berbuah yang baik, merperbuahon nadenggan ay merujung dosude. Begitu hebat, begitu kejam kekuasaan oleh Saul, begitu kejam, sangat menyakitkan. Lupa merujung do huasomi, merujung do haboyomi, molo godang artami merujung doi. Tidak ada kekuasaan yang abadi. Dangadong hamoron na abadi, dangadong hamalon na abadi, dangadong kekejaman na abadi. Marujung do sude, ujungna huaso harajaon gabesaha ma tu Raja Daud. Salah seorang contoh figur yang sangat tepat di hitan waing. Nang pesongoni kejam ni era ni si Saul. Alai dangadong balas dendam, dangadong hosom di Raja Daud. Dangadong hosom di mana? Holong ni roha na polin siya debata manotong dari Raja Daud. Jaladang lupa ibana tuak kahalak na mabayan na denggan. Alanido hamuna kadongan Raja Daud mangalehon na dumenggan, mangalehon na umuli tuak kahalak na mangulahon. Saluran berkat, saluran berkat, pembawa damai, perekat. Hidup nanti dah hamunak kadongan, dung baki Raja ibana, Peter Parjolo do dilului, didia do nuaing, adong do pemangolu, peparan ni si Saul, bahanggun waing kono tungda, pendahulu niba, basi si pamatero, cadok. Era on habis baru era on habis era ngodang beda lo. Dumba ki Raja ibana tari do hamunakan dilului ay nga marjajihian nga berikrar si Daud dohot si Jonathan nasa na denggan nabi na hemu salilingon ingo ma ikot jalom mudui dang magopoi dang abolongi alay jalom mudui muse hidup na hamunakan dilului ma ayadong dope peparan ni si Saul na mangulu nuaing asahubahin na ring katibana. Dia tidak membalaskan yang kurang baik sekalipun Saul tidak baik. Tidak ibalas sunubana ilului do asahulehon asini roha tibana HP si Jonathan pengamate, si Saul pengamate, adong gope Roma nakin si Siba pembantu ni si Saul arong dope
Arong dope. Isi guarra Mopi Boset. Mopi Boset dang masuk eto nganon. Napugos don. Jala pola do diungsi honon. Dang adong be masuk eto nganon napugos don. Gabe tujabu ni keluarga na si Mahir maon. Dang masuk eto nganon kijando. Napugos dang adong be natorasna so sudah muse lumpuh cacat. Dang masuk kira alai di Papua sisiba maadong dope si Mopi Boset naburzudo sisibon jujur ketika Daud manukunibana adong dope adong disad doibana nuaing di lodebar atong jul majotuson lao doibana lo doibana di paretta si Daud jala dakkeai bana si Sibaon menyembunyikan informasi, dia memberikan informasi yang tepat karena informasi yang tepat akan membawa berkat. Tirota do si Sibaon asa talehon akka informasi na denggan na tepat na jujur na uli babuan jala olo do ibana disuruh Roma si Mopi Boset tujolo ni si Daud marsabah luar biasa do si Daud mengangkat harkat dan martabat orang yang tidak diperhitungkan perbueni nadenggam may nabi nahen nisi Jonathan dunuh mulai nak ngani unang masadihamu mabayan na denggan unang marnaloja mabayan na denggan ay jalomu na do muse omma perbueni ni si Jonathan na mabayan na denggani na toras na mabayan na denggani dijauhi bana dikembalikan harkanya luar biasa do berkati luar biasa do asin rohai luar biasa do pasu-pasui marhite si Daud tu si Mopi Boset Romaho sudi tanonyo pum si Saul homa mengulai dihomai luar biasa berkati dakkolani Romaho rakmangan mahita bayar kok kamu nama lain orang yang tidak diperhitungkan na cacat diajak rakmangan di meja ni raja erang butong mangan nami holak nami rapdo raja dah tang bui bahari batik di kubun saya ningok dui dang bui pimpinan manang staff rakmangan do buruh karyawan memet tang bui rak huduli hidup ya di perusahaan au melayani hudul pe batu subuh do muli julun tong ikun tang bui karyawan nami meso anggon si Daudan Romo rakmangan mahit diangkat tibana setibu-tibuna nahat citian nasohea mangalang natabu nasohea hudul di atas kursi nasohea ibana rabdo akan nasangap sonari gabe rabdo nasangap rakmangan holan alani perbuena denggan nabi nahen si Jonathan tu si Daud luar biasa alani doha munakadongan hudok nakin jangan menunda-nunda berbuat yang terbaik pakorhon nina dengan nataba ini hulakon dakkolat dihita alai tu generasita jolma nahu maci dohita molo mabahen na dengan holan tu dirita alai mabahen na dengan kita tu halat na asing dohot tu generasita do gumudang perbina anggo dihita satokit dohita alanido unang marnaluza mulunik kunakin huwa musada ilustrasi sa taboto zo lam tuguha porsiot tamaben na rin ganon
sehubereng-bereng zaman nakin bahasa merdelen waing jamun nerako HP na diisi do baterina sampai tuna habis baterina ini dang soy bana ido ya mersoal itu gijebu langsung datang bu merdelen HP na sudisi do baterina terus dulu mengula tap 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 dangarong rupani mati mau dangarongi ela songgo mamerengau ni na japiga dangarongi mulo jabbek keribana dang susuruh hamuna makulingi teng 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 alanya ha ala cas baterina dilehon baterina menguliban terus tap tap sampai binoto jam 3 laro aku babaterinon hosanami umura neraku duku bereng zaman ni emang lu zaman nang berkamu sakit jengi hosanami umma bateri dihita songot zaman mengulu terus terus berbuat sampai sidung bater ini tersoni mahami nian ngadi lehod de bata hosa hangoluan dihami ngadi isi napas diisi hangoluan diisi tod dihita diisi nerenggan mari kita terus bekerja berbuat terus beraksi terus berbuat yang terbaik dan magopoi buhado horo benerenggan sa me na taban na denggan marguna di bata harahola sampah bukus boboni pe dibuat tita sa gereja marguna di bata nuaing Roma suku-suku tuita 110 tahun mahuriatta HKBP pematang siantar rak mahita martangiang hari Selasa di Bagas Tabi 110 tahun sugari tajahai secara negeri jaon buima tabadikon ahama naung diperbuat naung dibayar jol manuaing mengihutun ruas na perjulu buro tabadikon ni jadi semulina zulu ngaditanopon akan adenggan tu generasi gereja cu bayakon ngado keru koni hurion tanona piadong jebune piadong sugari di cahamu na yang jebuni bibil pruan Bagas ni bibil pro HKBP Kapuk Kristen na dibangun ni para Kamis mengnabuhahi bahar para Kamis na judu buhay magbangus sada jebu nga di memeho ni ay nasubuhi bangunot naso tabangun bigar jatanda nasugar tabangun no gabi songon gereja masakin na mewah buhay do alay nga gereja ikonon songonon na motor unik ewan na gereja naman datang na mewah gereja toda dah sinazulu say berbu yang terbaik di mulu zinahanat tong ka sejarah gereja adong tikis no gereja ibana syataron dibayan na ringgan apalagi ka na tua itu kita mazunwaing ini luar biasa mulu di Leon ruas tanah on tu HKBP ile gratis mapakam inna jala dakya hurion semulai ojak dakyaon holsoan secara ekonomi dakya
Alanya terus berbuat terbaik. Jolma, terus merlubah-lubah mabenarengkan. Itu hasurungan ni huriat. Tak kiai bana hurangan. Alai Roman waing sorimago nahat citi ima kopit sa pulusia. Sejarah na subui lupahonon ni hurion. Sejarah na subui lupahonon ni hurion. Boy do sa lilingon na kamang kainang nasotabo todo adong dadampa ni namasaon koronaon turuas ni Uria adong gudong alai Roman waing fakta gabe berdampak ma sorimago covid sapulsion waing tu perdalanan ni Uriatta. Jadi baik Uriatta do surat waing tu hita sudi galu keluarga taringot tu ulang tahun 110 mangai ma ruas pe mangai huria pe mangai sejarah yang tidak bisa dilupakan. Oh HKBP Pematang Siantar, mampukah kita keluar dari hal yang sulit ini? Molo radedu hita, jangan menunda berbuat yang terbaik. Roda nahkoda manang kapal garijon buido merdala dengan itu benar edeni perkur nang gumalusang akkalaut rope nang haba-habai ala-ala di batado na madoni buido kaluar kapali sahat kapal itu lebuan songoni mana kuliaton ala sudi kita bergerak martangiang manupahi mangalehon na dumenggan ingo mahamuna kadongan molo tabain nadenggan songon si Jonathan na ben nadengganon songon si Daud na ben nadengganon dang magopoi ingo ma tersurat dogoarta di Banua Gijang jala debata dakya so direkam aha akan nadenggan natabay alani do hamuna kadongan salah satu contoh berbuat yang terbaik mabahen nadinggan di tengah-tengah ni nguluton bisan sadihari dope bisa boy dope jangan tunda tajahame di puda tulu ayat 27 jangan tunda ketika kita berbuat yang terbaik orang lain menjadi terberkati generasi menjadi terberkati gereja kita terberkati ulot tape terberkati dang magopo halujonmu di bagasan Tuhani martangiang mahita Ali Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang huha mauletihok kami matuhan denggan libasam nong saha tuhami huriam hakabipi Pematang Siantaron kudangdo ruas ni huriami marperbuih haporsionna na jujut mabahen na dinggan tuak kadongan na nang tuhuriamon nuaing Roma homse marsuara tuhami asa unang marnalu jahami mabahen na dinggan di tonga-tonga ng ulo nami asi maroham Tuhan tupahi mahatami diami todimi Tuhan na paingotok kami asa seringkas sami mabahen nadinggan di tengah-tengah ni huriamon Tuhan deba saya si maroham di sudewas ni huriam HKBP Pematang Siantaron pasu-pasu ma akaulon nami saluhuna ulaw siganupari manang aha pehulahami hobbar tulomoni roham asiroham Tuhan bay majadi akaulon nami saduhna akaruas ni huriam na hurang hipas na marsahit asiroham alay Tuhan daon ni nasida hodo parubat pangubati padaon ni nasumurung sudirwas ni huriam Tuhan akan na hurang hipas na marsahit tunglehom ma hahi saron ni pamatang asa sudi Tuhan marulupuluk marlas ni roha ala ni basa-basami Tuhan
Kanakon ni Huriamon na marsikola dope. Asima roham. Saya sima roham. Saya sima roham. Pasu-pasu manasida gabi anak nabisuk. Anak napistar huhut na mabiar midaho. Dohot anak kon ni Huriamon. Nadi perserahani. Manang di dia pemaringanan. Asiroham Tuhan. Pasu-pasu nasida. Pasada hami di bagasak kolong ni rohami. Tuhan debata sai totong dope nuaing Tuhan adong ima sorimago virus corona di tonga-tonga ni bangsa namyon dang adong pengaluluan nami tunga si maroham padao maham sini paholang mulu nami sini pasonak kami Tuhan stung unang saha Tuhami pakkorhoni posdoroan nami pasonangom muhami mangdulan nami pasonangom muhami marminggu di bagasmon asiroham Tuhan mulumulak kami sa bagasmon marulupuluk matod dinami marlas ni roha hami Tuhan hinorhon ni asin ni roham huelek kami ho Tuhan say paingok mahami asa ringgas sami mabahen na denggan di tonga-tonga ng ulo namin. Amin. Di lambang mulus sandono
batang yakom mapiliata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus hupasahat tami ma siyan na nilehom mito hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa ho parhasyak kami pilianon patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutad dahami godang ni silehon-lehom itu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu say ro maharajaonmu say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debata buhina tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim. Shalom. Shalom. Horas. Horas.